Donk, mersi a lapres, mersi a tou bann kamarad avoka. E sa kes la, yer ler nou'nn aprann ki Ivan inn arete, mo ti al, malgre soufran, mo'nn al toutswit al o Flying Squad. E Flying Squad, kifer mo'nn al toutswit, se parski mo okouran ki nou'nn deza fer bann demars, nou'nn deza fer bann kes ki mete precautionary measure at Moka. E answit, nou'nn inform le biro, seki nou apel le biro de US Affairs Embassy, ki nou'nn informe ki bann eta de soz ki pe deroule. E seki tre inportan osi, nou konsian kouma sa inn deroule. E donk, pou nou, manier inn rant kot li, kot inn gagn ladrog, par kisannla inn gagn ladrog, e dan ki kontex inn gagn ladrog, setadir le 19, zordi nou pe ekout bail, le 18 inn arete, le 17 fer enn statement kont le Premie Minis, e dan lanpir de Pinokio, dan lanpir Pinokio, li touzour difisil kouma ou fini fer enn kes. Nou tou ki la, inn sizeti a tout form de diskriminasion, de represion. E donk, seki nou dimande, zot tann nou ankour, ki nou pe dimande, nou pe dimann ki sa lekip de Flying la napa okip sa kes la. Parski nou konn sa lien onbilikal ki ena avek Striking Team. Nou konsian ki dan sa kes la pa ti bizin mem ena obzeksion, e zot inn fer obzeksion. E sa obzeksion la, zot ti kapav servi tou le mwayin, si nou kamarad Pravesh Nakchedi, a la demann di kolektif dez avoka, pou ekrir enn let a Misie Rassen pou dir li napa plead ignorance, napa zwe, napa desann enn dimoun, dir lanket inn fini, nou desann la personn. Zot inn inpe tom dan zot prop piez. E zot ti pou avoy li prizon, e lerla dan 15 zour ki nou ti pou gagn mosion pou bail. Erezman, nou ena bann avoka ki'nn vini vit. Nou ena, erezman, mo bizin remersie sirtou kamarad Anup Goudari, ki li, li'nn mont a Curepipe toutswit, e a Curepipe, li'nn demann a lakour de fixe toutswit enn mosion de kosion. Nou kone, nou tou avoka ki la, ki dan bann kes de drog, kot enn dimoun clean record, kan enn dimoun ena fixed place of abode, kan enn dimoun koni kouma nou kamarad Bibi, dan bann kes parey, napa ena obzeksion. Me li sirprenan ki dan sa ka la, lapolis inn met obzeksion. Li pa fer loner a lapolis, li montre ki lapolis a la sol de Pinokio. Li montre ki zot pe fer tou pou fer enn dimoun perdi so mwayin. Me zot pa pou kapav fer per bann dimoun, bann opozan ki pe lager pou laverite, pou laliberte, avek konviksion perdi. Donk, mo remersie mo kamarad Anup Goudari, mo remersie kamarad Anup ki li'nn gagn enn dat zordi, e nou'nn vini zordi, e nou'nn osi avoy enn not o DPP. Li inportan kone. Yer, nou'nn fini avoy enn not o DPP, e sa not kifer nou'nn avoy DPP, nou'nn fer DPP kone ki bannla pe fer. E donk, DPP isi, li pa'nn fer obzeksion pou zordi. Donk, lot kestion ki ena, petet, zot pou dir, kan nou pou met pou striking out provisional, zot pou remarke ki nou'nn dimande, nou pre pou fer ninport ki tes. E donk, kan pou fer tou tes ki bizin fer, li pou kler e net ki enn dimoun pa kapav ena enn sigaret, me selman pena so lanprint ditou lor sigaret. Enn dimoun ena trwa, swadizan, seki zot apel bann pou fime, inn fini roll, me dan sa touletrwa la, pa pou ena so ADN, pa pou ena so fingerprint, e pa pou ena so palm print. E donk, li kler ki lerla, kes la pou tonbe par limem. Donk, ki nou pou ena? Nou pou ena inikman enn polisie pou dir nou'nn gagne. Lapolis, nou pe atak zot zour apre zour lor sa bann kes parey, sirtou kan lezopozan di rezim. E tou sa zour la, zot pa trouv soz, pa trouv mwayin pou amenn enn body camera, pou amenn enn kamera pou filme seki inn deroule, pa'nn deroule. Donk, vwala ki nou pe fer. E mo espere nou pou gagn sans koze. Nou pou al devan IPCC lindi ou mardi, nou met zot okouran. Nou pou donn zot osi nou statement ki nou pe al fer devan IPCC. Se pa parski nou krwar dan IPCC, hein. Parski IPCC pa fer gran soz. Se parski laprosedir demann. Mem nou statement ki nou'nn fer zordi, nou'nn fer enn statement parski li bizin go on record pou ki nou fer seki bizin fer. Vwala seki nou'nn fer e nou kontigne. Met, mizapar lakronolozi, ou pe koz ADN, donk ou pe dir ke sa kanabis ki finn retrouve, se pa pou li sa. Wi, kler, nou kamarad Bibi inn dir, "I am innocent", sa bann exhibit sa pa pou li. Kler? Donk, vwala kifer nou pe al lor la. E zot kone kan il s'agit bann opozan di rezim, si zot ti met boukou kouma zot ti met boukou kot Bruno, si zot ti met boukou kouma zot ti met boukou kot Bissessar, be, dimoun ti pou dir, be, ankor enn fwa, me sa fwa la, zot sanz timing. Le timing, ki zot timing? Zot timing rod fer bann dimoun ki pe opoz rezim, koumadir nou bann dimoun ki droge. Mo pe dir nou, parski ninport kan ou kapav tann dir kot mwa gagn 1 milion koli. Donk, tou posib. Donk, sa lane la pou vinn pli difisil. Pli difisil parski se enn lane eleksion. E enn lane kot Pinokio pou sey demerd li, fer tou pou gagn eleksion. Li fini dir bonom Nwel, apre ou trouve ki pe arive, fane o nivo inondasion, enn seri zafer. Me mwa, mo pa aret la mem pou zordi, mo dir mwa ki nou pou kontigne. Lekip bann kamarad, ki bann zenn ki pe vini, mo tre kontan, pe donn koudme, parski pou rann lapel o nivo pei, li tre difisil. Lot soz, mo teni apel zot ki boukou de bann kamarad parmi nou pe dakor avek mwa pou vreman enn kolektif davoka, indepandaman de bann kouler politik, ki pou a la dispozision de bann dimoun ki viktim de linondasion. Se enn lot kalite case. Premie fwa nou pou amenn enn seri de case kont Leta, seri case kont minisipalite, seri case kont bann dimoun ki pou loze indepandaman de seki inn arive. Si le gouvernman fini rekonet, inn pas Financial Service Commission pou dir get loto, be kan mo'nn perdi mo lakaz, kan mo'nn perdi mo televizion, kan mo'nn perdi mo frizider, kan mo'nn perdi mo miray, kan mo'nn perdi lezot zafer, sirtou le pli pov, bann dimoun pli pov, be donk, li inportan ki nou met bann case e Leta bizin peye. E kan Leta bizin peye, se nou ki peye, se nou tou ki peye, e savedir ou bizin konpran ki sa gouvernman la bizin ale o pli vit. Vwala. Ou vinn dan ou statement, ou vinn dir ki ou pe deplor lafason lantre ki Flying Squad ki'nn fer kot ou klian. Wi, nou pou ena enn fim ki nou pou donn zot. Dakor. Kont lor mwa lor la. Non, nou pou donn sa, nou pou vini. Li bon par epizod. Li par epizod, ou trouve la. Parey kouma zot gagn, swadizan zot gagn enn record lor direkter MBC TV, direkter meteo, ki mo ti a kontan gagne pou verifie. Be nou osi, nou pran enn pake record. Mersi. Mo pas kamarad Anouk. Mersi, Rama Valayden. Ou imazine, si zordi nou pa ti ena bann avoka kouma Rama Valayden, kouma Mahen Solik, kouma Bandhu e lezot, Sanjeev Teeluckdharry, ki pe donn koudme pro bono dan sa kalite case la, ki ti pou arive? Kapav zordi pena Gaëtan Duval, me nou ankor ena Rama Valayden. Nou remersie Rama Valayden pou so devouman anver lazistis, pou ed ki li aporte zour e nwit, malgre so anplwa ditan sarze pou bann aktivis politik. Anplis, mo remersie biro di DPP ki finn fer prevalwar le bon sans pou ki tir obzeksion dan enn case kot valer ladrog total ki akizasion ki lapolis pe mete se 3400 roupi. Akoz 3400 roupi ladrog so akizasion, Ivan Bibin bizin pas lanwit, enn personn ki clean record, not on bail. Eski lapolis konpran ki pa kapav servi the law of bail as a form of punishment? Enn dimoun, li touzour prezime inosan tan ki enn lakour pa trouv li koupab. E antretan, ou pa kapav servi the law of bail pou pini enn dimoun pou bann rezon ki pou nou li obskir. Nou pa konpran kifer yer mem pa ti kapav gagn kosion dan sa kalite case la. Kan enn dimoun inn gagn ti kantite ladrog, clean record, 3400 roupi, nou pa konpran eski ena lezot bann motif deryer sa arestasion la. Li inportan ki bann zenn refer konfians nou bann institision e nou ti pou kontan nou bann institision kapav travay avek tout indepandans e pena inzerans politik. Me sesi di, nou kontan ki Ivan Bibi inn resi sorti zordi avek enn kosion de 10 000 roupi ki li bizin peye e ki li pou peye, e li pou ena lezot bann kondision osi, raporte enn fwa par semenn. Par semenn, wi. E se sa. Me se lanketer prinsipal mem zordi ki finn indike a lakour ki Wi, mem, wi. Seki inn delege. Wi, nou pas zot Mahen Solik. Bon, mo pena gran soz pou dir, ou kone, dan lespas enn semenn, mo'nn remarke, misie Bibi finn et arete de fwa. La dernie fwa, mwa ek mo kamarad, nou ti al asiste lanket. Me mo trouv sa inpe bizar. Pa mem enn semenn, enn deziem arestasion, be nou bizin doute ki sa bann arestasion la, li arbitrer, e mo panse ki kapav ena bann bad agenda deryer sa. Pa enn move agenda, enn bad agenda ki pe fer, parski li pa kapav enn dimoun arete enn semenn de fwa. Mo trouv sa inpe bizar. Mersi. Pas nou kamarad zenn, enn lot zenn, Ivan Bandhu. Mersi boukou. Mo partaz lopinion mo bann konfrer e tre ere pou kamarad Ivan ki finn libere zordi e nou remersie ankor enn fwa le biro di DPP ki dan sa sazes inn trouve ki pena mem ground pou mete dan sa lafer la. E zis pou dir, nou pe trouve ki bann personn ki kiltiv laenn e lavanzans, zot pa pou al lwin dan sa pei la. Mersi boukou. Mersi. E nou donn zot, nou remersi zot, nou remersi lapres. Nou donn zot randevou lindi ou mardi, kamarad Anouk pou fer laliezon ek lapres pou kan nou pe al IPCC, e bann let ki nou pou avoye, nou duty bound to rann piblik, parski dimoun kapav pa kone ki pe fer e ki pe fer. Mersi lapres ankor enn fwa pou zot rol. E demin zot pou gagn pa ki problem sa, ni la, nou la pou paret pou zot. Ale, bye, bye. Donk, voilà.